Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет 2009 сыллаахха Максим Киров, Кирович Аммосов аатынан Саха государственнай университетын оннугар тэриллибитэ. Онон быйыл 10 сылын бэлиэтиир. Информационнай технологиялар эйгэлэригэр дойду үрдүк үөрэҕин кыһаларыгар биэһэн бастыҥ үлэлээхтэр истэригэр киирдэ. Бэлиэ түгэҥҥэ ректор, биологическай наука доктора Анатолий Николаевы кытта көрсөн кэпсэттибит. Анатолий Николаевич, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бу сыл тухары оттон эһиги араас хабааннаах үлэни-хамнаһы ыытан кэллигит. Быйыл университетка сыыппара сылын сыла биллэриллэн турар. Онон IT эйгэтигэр дьоһун хардыылары оҥордугут. Онон дьэ бэлиэ түгэннэри сырдат эрэ. IT эйгэтигэр басыга хардыыларбыт диэн ылан көрдөххө биһи блокчейн иннигэ цифровой компетенция иннигэ хотурдаҕа үлэ future skills деген буолан бүппүтэ. Ол оннугун үчүгэйдик итиилэри итиилээхпит. Оттон IT гынан буолбатах гынан баран биһиэхэ ити по минералам вице-чемпионнаахпыт. Ону холобур бу вях булбутугар Уразов били как раз WorldSkills алайар киһи ВФК докладыгар биһиэни ахтан аһарбытын ынырыктык көрбүтүм. Холобур туох диэбитэ, холобур Сибииргэ биирдэ Сибииртэн биирдэ киһи WorldSkills-ка хуохата диэбитэ. Ото Future Skills диэн компетенцияҕа бол алта киһи баар этэ, уонна бара хака иһириттэн сылдьан диэбитэ. Онтон биэс биэс студеммыт, инньэ гынан биһи олох киэн туттаммыт олох оҕолорбутун олох улаханнык өйүүһүйдэбит. Дойду үрдүнэн үрдүк үөрэх кыһаларын ортолоругар биир бастыҥ үлэлээхтэринэн биллэҕит. Онон дьэ үөрэх сайдыытыгар, хаачыстыба үрдүүрүгэр болҕомтону уурар буолуохтааххыт. 10 сыл быһа Евгения Исаевна ректорда олордоҕуна уонна бу коллективпыт үчүгэй көрүүлээх хаҥа көрүүлэрин киллэрэн биһи урут агуон исигин иһигэр хиндир булаха билигин 30-35 иһигэр киирэһэн диэбит хорос направлениеларга биһи 16 10 иһигэр даары киирэбит инне гынаммыт үөрэхтэһэммит өттү улаханнык күүһүндэ диэн этиэххэ мин оһуба этиэм этэ бу туох медицина иин өттүгэр олох күүһүрдүбүт холобур 16 сыллаахы биһи холобур баран Россияҕа хирургияҕа иккис миэстэ буолбуттара ол кэнниттэн били нейрохирургияҕа стоматологияҕа эмиэ миэстэлэһэллэр ол иһин билигин киэҥник биллэммит биһиэхэ медицинское направление быйыл уонча омук эрэ кэлэннэр эбии коммерческий ну по коммерческим местам киирэннэр үөрэнэ сылдьаллар. Оҕолор төһө тон үлэни хамнаһы булуналларый? Уопсайынан бу Россия даҕаны иһинэн ылан көрдөххө. Ата биир ити тутаах ирдэбил буолар. Биһи буолааны били үөрэтэн бараммыт оҕолорбут үлэ булаллара биһиэхэ хаамай тыгааннаах буоллаҕа дии. Ону барытын ити министерствин барытын контроллаан көрө олорор. Холобур, үөрэнэн баран ол специальностынан үлэ булбат или үлэтэ суох диэн буоллахтына ол биһиэхэ контрольный цифры приема диэн аҕыйаталлар игин. Ол биһиэхэ кырдьык наадата суох. Ол гынан баран биһи билигин предприятиелары иҥ кытта киэҥник, үчүгэйдик тэҥҥэ образование программаларбыт тэрийэммит үөрэтэ сылдьабыт, үлэлии сылдьабыт. Уонна билигин хатаанньы биэрбитим образовательный аудит диэн по всем программам программам оҥоруҥ диэн. Саҥа дуоһунаска киирбиккит хаһыс даҕаны ыйыгар барда. Онон дьэ бэйэҕит санааҕытын, инники былааннаргыт туһунан сырдатыҥ эрэ. Руна буолаат даҕаны бу остров диэн булбута. Осколково университетыгар, Москва тиэммит икки неделя кэриҥэ бараммыт программа трансформации, цифровой трансформация университета диэн биһи бэйэбит университет командатын диэн эмиэ тэрийбиппит. Онно билигин хаҥа көрүүлэринэн ыллахха биһи университеппыт более современный, цифровой, түргэнник кэлэр кэккэ вопростарга эппиэттэһэр иҥин булуохтаах. Ону холобур хас даҕаны интервьюбар эмиэ эппитим били можно обеспечить гаджетами, оконома били дьон өйө санаата игин хитете хоқ болаана иһин биир цифровизация киириэх болсуоха. Ол иһин бола биһи үлэһиттэрбитин, оҕолорбутун бүтүннүү холобур өйдөрө санааларын уларытан цифровой экономикаҕа да цифровизацияҕа да ровно хепкө үлэлиир тэҥнээх буоллахтана биирдэ биһи университет үчүгэйдик ол цифровой форматинга көһүөҕэ. Ол образовательный программалар бүтүннэрэ булбакка документа оборуоппут, университеппыт үлэлиир били структуралар иһин бүтүннүү барыта киириэхтээх. Анатолий Николаевич кэпсэтииҥ иһин махтанабыт. Университет отон бэлиэ түгэнинэн эҕэрдэлиибит, үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт. Махтал.